Si, la, la, sol, sol, fa, re, do, do, si, mi, re, re, do, do, sol, fa, fa. Fa, mi, mi, re, re, do, fa, mi, mi, re, re, do, sol, sol, fa, fa, mi, si, la, la, sol, sol, fa, mi, re, do, do, la, mi, do, sol. Re, si, mi, re, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, si, mi, re, la, sol, fa, mi, re, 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 Do, Do, Sol, Fa, Sol, Fa, Ammi, Mi, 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 La Solé, Si La Re, Do Si Sol, La Do Re, Do Re! Fa Sol, La Si, Do Re Fa Sol, Do La Re Si Sol, Do La Re, Sol La Sol Fa Sol Si Do Si La Si Do Re Do Si Do Re! Re Do Do! La Sol Fa Mi Mi Re Do Do! La Sol Fa Mi Mi Re! Sol mi la fare, si sol da mi re, sol da mi re, sol fa si la, sol fa mi re, fa mi re, da, si da re mi re. Si la la sol sol fa mi re re do do, si la la sol sol fa mi re re do, si mi do fa re, sol fa re, la sol si re, sol si re, sol la si do si si la la sol fa mi re do, si si la la sol fa mi re do. Do si do si do la do la mi Mi re mi re mi do mi do mi si mi la do mi fa la do mi fa la do re Fa mi fa mi fa re fa re fa do fa si re fa la si re fa la si re mi re mi Rémi, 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 Sol, Fa, Sol, Fa, Sol, Fa, Sol, Si, Ré, Sol, Si, Ré, Sol, Si, Ré, Sol, Si, Ré, Sol, La, Ré, La, Ré, La, Ré, La, Sol, Da, Mi, Sol, Da, Mi, Sol, Da, Mi, Sol, E mi, mi, re, do, si la, sol, la, si, sol, mi, pa, sol, la, pa, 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 PAN Ré Mi fa soi Si da Si da Si da Mi fa mi re Mi fa sol La si La sol Fa sol Rae sol La si Si dan Ré Mi Ré Mi Fasol Sol la si la dan Si la si sol Don Ré Mi Ré Mi Fa sol Sol la si la dan Si la si sol Mi fa sol fa la sol fa sol mi Si do Mi fa sol fa la sol fa sol mi Si la sol la mi Do si la si mi Do si do mi la La sol la do fa Fa mi fa la re Fa mi fa la re Fa si la si re Sol fa sol si la do si re Do mi re fa Sì, mi, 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 La solà, la sì, solà, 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 solà. La, si, do, mi, re, do, la, sol, fa, fa, mi, si. La, si, do, fa, mi, do, la, la, si, do, si, la, la, si, do, si, mi, re, mi, fa, mi, do, si, la, sol, sol, fa, do, re, do, re, la, sol, fa, fa, mi, la, si, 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 la, si Sì, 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 sì. La, la, si, do, la, do, re, mi, do, mi, fa, sol, mi, son, fa, mi, fa, si, do, si, la, fa, mi, fa, si, do, si, la, fa, mi. Fa, mi, si, la, fa, mi, si, la, la, mi, la, la. Fa, mi, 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 fa, mi Do, si, do, fa, la, re, fa, do, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, la, sol, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, la, sol, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, la, si, do, si, la, sol la, mi la, do, si, sol la, sol la, si, da, re, sol, si, mi, fa, la, re, mu, la, do, si, sol, mi, do, si, la, la, fa, don, fa, sol, mi, si, mi, fa, re, la, re, mi, la, si, da, si, da, re, mi, fa, sol la, Sola, re mi, si da, sola, re mi, da la, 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 la.